J'ai beau crier que t'es un maudit écœurant, une tache ou encore un morceau de marde, mais tu m'écoutes pas, tu m'écoutes jamais. Je parle dans le vide, toujours. Je me demande comment tu fais. Est-ce que c'est juste parce que je suis un mauvais souvenir que tu veux oublier? Un passage de ta minable de vie que tu veux rayer? Tu sais, hier j'ai pensé à ma collection de photos. Ouais, je suis sûre que ça te dit rien pantoute, hein? Un peu absurde, j'avoue. Mais je m'amusais avec elle. Un jour, je me suis mis une petite goutte de miel au creux de ma paume. T'aurais dû voir ça. Elle venait sur ma main tellement vite, petite patte me chatouillait, et je rigolais si fort que j'en avais mal aux joues. Mais t'es arrivé, quelques jours plus tard, avec de l'insecticide. Je t'ai hurlé non, non! Mais tu voulais rien savoir. Fallait pas que je ruine ton idée. J'ai l'impression des fois que j'existe pas. C'est vrai, après tout, on existe à travers notre entourage. T'es mon père, tu devrais être le premier à être là pour moi. Je te regarde là, puis tu t'occupes plus de ta tasse de café remplie à la loupe, ta lampe high-tech, ou encore tes cadres placés à 90 degrés du plafond. On dirait juste que je suis un objet que tu ne veux plus. À défaut de pouvoir me ranger dans le garde-robe, tu m'ignores. Je suis pas à l'abri de la poussière pour autant. Te souviens-tu lorsque je me suis cassé la jambe en arrière de la maison? T'avais appelé une ambulance. Non pas parce que t'avais peur pour moi, mais parce que j'étais pas assez important pour que monsieur se déplace, bien sûr. Je suis restée seule pendant des heures à me tourner les pouces. Un taxi. Voilà ce qui m'a ramenée à la maison. Comment tu penses que je me sentais? Mais je me cachais, je refoulais. J'avais trop peur que tu te fâches pour commencer à te le reprocher. On aime ça quand on est enfant, croire au miracle. Mais t'as jamais compris. Pourquoi? Perfort, percute, perturbe l'espoir. Tu as arrêté d'y croire, mais tu continues encore. La paternité de l'échec traverse et se déverse d'enfance ruinés, ratés, révoltés par l'absence d'engagement. Obstacle intemporel selon des répétitions formelles qui perpétuent la déception originelle. Le pourquoi du toi qui se tait reste dans une paresse ignorée. Dis-moi qui tu es. Perfort, percute, poursuis tes souvenirs. Résidu avarié tourne en rond. Choix impossible du possible. Chaque décomposition a sa puanteur. Chaque arbre a sa scie. Chaque fils a son père. Bien sûr, t'es coupable, mais lui, tu sais, c'est pas facile de vivre avec quelqu'un qui nous abaisse tout le temps. Pourtant, c'était moi le grand frère. Lui, il n'était pour toi qu'un nouvel article à la mode. Enfin, c'est ce que je croyais. Je comprends que tu étais content, enjoué par sa présence naissante. Je me fiais à l'évidence que ton enthousiasme ne durait qu'un temps. Les mois passaient, et tu faisais tout avec lui. Tu me laissais seule sans me dire où tu allais parce que tu savais que je serais sage. Trop con pour me révolter. Il me jetait des regards. Il me parlait de vos randonnées de montagne, de vos sorties au restaurant. Mon frère te vantait tout le temps. Je faisais semblant que ça me faisait rien, mais je tremblais à mon intérieur. Quand tu n'étais pas là, il regardait la porte et la fenêtre comme un chien au quai. Un sale cabot que j'aurais abattu volontairement. Ouais, je l'avoue. J'étais jaloux. Et oui, jaloux, ça me faisait vraiment chier d'être là à vous attendre et surtout de ne pas pouvoir participer à vos excursions. Je suis tannée, j'ai juste son maudit sourire dans la tête. Mais son sourire qui résume mon enfance. Comment je vais faire pour m'enlever cette image-là? Comment? Le problème se disperse, déverse dans son sang, multiplie son silence qui élance son attente. Assis au centre d'où tu t'éventres la fierté, la lame est bien acérée et plantée. Allez, bouge, bouge! L'impossibilité prend la forme d'immenses briques. Elle déchire tes trapèzes et broie tes os. C'est lui! Son sourire te rattrape. Impossible de bouger, impossible de penser! Simplement, gober. Je sais pas quoi faire. Je vous déteste tellement. Pourquoi tu veux me voir aujourd'hui et maintenant?
À cette heure qu'il est mort, tu crois sérieusement que je vais te pardonner? Allez, réponds-moi, j'attends. Toujours rien. Tu dois être en train de penser à lui. Décroche, il ne reviendra jamais. Le char lui a même pas donné la chance d'être exposé convenablement. Il voulait tellement te ressembler. Tu sais, je me demande si tu le connaissais vraiment. Après tout ce qu'il me faisait, je réconfortais quand même quand tu le laissais seul en ne rentrant pas à la maison. C'est les seuls moments heureux que j'ai vécu avec lui. Mais est-ce que c'est suffisant pour rendre hommage à ce mauvais frère? Il y a une chose que tu ne comprendras jamais, à moins qu'on te l'explique. T'es un insensible. T'as aucune idée de ce que c'est écouter quelqu'un. Lui, au moins, a changé d'attitude des fois. Il ne me détestait pas vraiment, en fin de compte. Il ne faisait que t'imiter pour te plaire. J'ai fait tous les efforts que je pouvais. Mais je suis incapable de t'aimer. J'ai trop de peine, mais ça va aller. Parce que je viens de me découvrir. Ah, ça fait du bien. J'étais brisée depuis trop longtemps.